Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora duijja Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí onora ze zeçé asó bála asó buli. Te hás gorí aijja uggwá beci urgent video loi aigiyói. Ehón óilde technology zobana. E technology zobanar mazé dhoilla dhoilla manúic ókkol, dhoilla dhoilla software ókkol loiyóre social media mazé ham gorér. Endilla YouTube, Facebook, Instagram, Telegram. Endilla aró ekzon loi arekzon taalukat tákibolla buli WhatsApp, Imo, Messenger, Telegram, endilla aró dhoilla dhoilla software ókkolore estemal gorér. Te endilla software inore hon manúice ar hon bosóror mazé nelaiyé de no zane de bout manúic asé. Etolla buli aijja video gán skip no gorí no taniyóre saiba, incállah zani zaiba goi. Tóile tuñí aile age video gán cúru gorí. Guys, please try to start the video first. Number 1, Facebook. Facebook ore Mark Zuckerberg hoó de manúic íba 2004 or mazé nelaiyé. Number 2, Google. Google ore Sergey Brin ar uggwá Larry Page, tará duizone 1998 or mazé nelaiyé. Number 3, Instagram. Instagram ore Kevin Systrom ar uggwá Mike Krieger, tará duizone 2010 or mazé nelaiyé. Number 4, WhatsApp. WhatsApp ore Brian Acton ar uggwá Jan Koum, tará duizone 2009 or mazé nelaiyé. Number 5, Imo. Imo re nelaiyé de Joseph Henrich, Ralph Henrich, tará duizone 2005 or mazé nelaiyé. YouTube. YouTube ore Jawed Karim, Chad Hurley ar uggwá Steve Chen, tará tinzone 2005 or mazé nelaiyé. Number 7, TikTok. TikTok ore Zhang Yiming hoó de manúic íba nelaiyé 2016 or mazé. Telegram. Telegram ore Pavel Durov hoó de manúic íba nelaiyé 2013 or mazé. Number 9, Twitter. Twitter ore nelaiyé de Jack Dorsey hoó de manúic íba 2006 or mazé. Number 10, Gmail. Gmail ore nelaiyé Paul Buchheit hoó de manúic íba 2004 or mazé.